Enggak, emang biasa lu kalau ngarak paling gede dapetnya berapa? Cepet. Ini gara-garanya doang nih. Ngapa dia? Tahu. Dia kan itu orang benar. Ya video masukin YouTube ya. Ya, video. Ya bebas dikasih yang punya. Heh, kagak apa-apa biar baba siapa tahu siapa. Ah, jangan. Mengapa? Jangan diomelin. Lah biarin lu kagak usah ngarak lagi. Ah, jangan. Nanti Hah? diomelin. Kagak, gak apa-apa. Ya. Mau, mana? Ya. Halo, Di, siapa dah namanya? Rizky. Ki, Rizky, gimana lu? Tanggung jawab. Tahu lu, Ki. Iya. Nah, ya minggirin gitu. Rizky, tanggung jawab, bayar gocap. Rizky aja. Ki, Ki. Malah di acak-acak. Tahu. Bilangin bawa asal lu. Iya. Bah, dia. Gigi ongkos Isi dah. Ah, Ki bayar gocap. Apa? Awas lu nya yang Kan mau dipoto ondel-ondelnya. Itu suaranya kok kecil banget sih. Ayo lu rusak. Ayo lu. Ya, aku pinjam aja. Ya, bego. Mampus lu. Ayo lu Rizky, ayo lu Rizky. Udah ondel-ondel aku sini bae. Ayo, itu ke sana ya. Woi, woi. Lagi bantuin, bantuin. Mau ngapain, mau gigit? Ngapain dulu, gigit. Udah gua anterin yuk ke tempat Baba siapa? Baba Song. Domelin duit kagak dapet. Goblok. Ya. Mampus, biarin, biarin. Kita biarin. Biarin. Biarin, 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 biarin. Ya. Ya, abang dan tunda, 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 tunda. Mengapa? Jangan. Ah, Kayak apa-apa. kasihan banget sama Meli. Hah? Nih dia nih ngejar ondel-ondel jatuh nih. Orang di belakang ondel-ondel. Iya. Rizky namanya ya? Nih dia nih orangnya nih. Yang bikin setoran gocap. Tuh bang, tuh, tuh. Gigit tuh bang. No, orangnya pada kabur no nih si Rizky nih dia nih orangnya nih. Woi ondel-ondel lu nih. Oi. Siapa Baba siapa namanya? Bang. Ah, Baba Ceng. Iya. Dia rumahnya di mana? Bulak Wareng. Bukan, dia Gimana? peninggilan. Peninggilan. Iya, Peninggilan mana? peninggilan sana nah dekat Japos. Oh. Rumah gue juga di situ, peninggilan dekat Japos. Iya, Bang. Iya, Bang. Hujan bego tuh, ondel-ondel rusak loh. Lah, Bang. Ah. Ya Allah.